Welcome back, guys. We are continuing our way through Regret's Tower, trying to make it to her so we can hopefully end this once and for all. I'm glad you guys enjoyed this series as much as I did. It's probably one of my favorite. It's been one of my favorite to play. Hey, we got Ryudos too. Oh, look who's there waiting for us. And I've highly enjoyed it. Side quests as well. They've been very well done. Are we gonna have to fight both of these guys? Doctor and this chick. Freaking Kudan. とどめを刺しておかないからだよ。その甘さが命取りだってやつだね。わかった。今度こそ、そうしてあげる。残念。二度はないよ。お前たちには世話になったな。おかげで。It's because of you that Redo will be reborn shortly. どういうことだ。そうだね。この前見逃してくれたお礼に教えてあげようか。いいかな、ドクトル。好きにしろ。Do as you will. Doubtless they would like to know the reason behind their impending demise. 運命が始まってすぐ、ブラフマンやリグレットは気づいたのさ。現状のシステムでは、やがて世界。With its current system, the processing power and carrying capacity of the world that is to say we do would eventually reach its limit. 何せ元は。特異点のためだけに作られた。It's rather surprised after all. This was originally just a hand-me-down micro Mobius created for the singularity point. For Marie, the system would ultimately require a complete and total overhaul. そのためには、現在よりも大量のエネルギー。Regret the one sustaining Redo would require even greater energy. Only problem was Redo's population was at maximum. これ以上人間を受け入れられない。Just as we were pondering this catch 22, who should arrive but all of you? お前たちだが、ある時気づいたのさ。受け入れる人数が増やせないなら、一人一人の出力を上げるしかない。つまり感情の振り幅を強くする。お前たちをリグレットを脅かす凶悪なバグとし、それを周知することで、人類の敵として仕立て上げた。嘘が世界を反襲した頃、真実はまだズボンを履こうとしているというよ。本当よりも受け入れやすさが重要さ。人は強大な敵を努力して倒す展開が好きだからね。友情、努力、勝利だろ。そうしてリグレットに対して反逆の証が突きつけられると、人々の心には新たに疑惑と不信が生まれた。仕上げは私の仕事さ。私の歌で煽られ膨れ上がった感情。リグレットは求められ、逆に諸悪の根源とされた諸君には負のエネルギーが集まった。こいつら！新しいリドゥ。ブラフマンはリリドゥと呼んでいるがね。それを作るのに十分なエネルギーは集め終えたというわけさ。ま、この世界を守りたい人々の願いの力だからね。文句を言われる筋合いはないよ。じゃあ、やっぱり俺たちの行いが結果的に今の状況を招いてしまったのですか。利用されてたとか。くっそムカつくわ、こいつら。とはいえ、もう結果は出ているからね。あとは任せたよ、ドクトル。待ちなさいよ！彼女にはまだ役割がある。Her role is yet to be fulfilled. You won't be passing on my watch. Well, we're gonna beat you again for like the 20th time. Yet you waited through it just to boast of how perspective you are. Perceptive you are.長話の分、あんたはさっさと倒せばチャラになるだろう。大した自信だ。できるものなら試してみるといい。
リドゥが完成すればクラン家の足が治るのか。大人のくせに相変わらず現実逃避してるあんたなんか怖くないよ。大人だから現実に見切りをつけたのさ。夢だろうと異世界だろうと構わない。俺を解放してくれるのならば。あの、彼女の足がとっくに治ってるってこと言えば無理に戦わずに済むんじゃないですかね。それを言ってもあの人は信じられないと思う。それにその事実は彼女のためにも伏せておいてほしいです。コンタ先輩。さあどうした、かかってこないのか。やってやる。大人を理由に言い訳するような人間、俺は決して認めない。俺を解放してくれ。Come on, Doc. Bring it out. Bring it out. I love the Doc's music. God, I love the dances though on their 700,000 millennia miracle. になると自分の限界が分かってしまうのさ。俺に彼女は治せない。俺が壊してしまったのに、動かない彼女の足が永遠に俺を責め続けるんだ。いつかお前にも同じような日が来る。自分の限界を知る日が来る。気に食わない。うるさいんだよ凡人が。お前なんかと一緒にすんな。悲劇のヒーローぶって自分に酔いやがって。俺はお前なんかと違う天才だ。お前がダメなのは大人が理由じゃない。お前がダメなのはお前がダメだからでしかない。俺がそれを証明してやる。天才の俺が大人になってもし医者になったら彼女の足だって治せるに決まってる。マリエさん、あんたもだ。え？どいつもこいつも勝手に絶望しやがって。全員天才の俺が何とかしてやるから待ってろ。はい。リュートなんだよ。ニヤニヤすんな。リュート君超かっこいいじゃん。Hell yeah, Rito. Never realized you carried such a heated passion within you, Rito. Rito's pretty great. Oh. He's a bashful little brother. I love Rito. He's cool. Don't I look pitiful? Don't die on me, you lousy brat. Plan on being a doctor, Pipsqueak. I have that shoddy excuse for one as an example of what not to be. That alone should guarantee I'll succeed. Thank you so much, Ryuto. What you said back there, it meant a lot to me. No need to thank me. It's always been a prospect for my future. I want to thank you for all the support you've given us, Ryuto. Yeah, Ryuto. We still have much to do. This is hardly the time to be giving thanks.Yeah, but we don't know if we're gonna see each other again. We have to say, well, no, we're gonna see each other, but it's... It might take a while. Oh, I'm not... That's not being a thing. No.
見つかった。お、いいもの見っけ。I can drop down there.Oh, yeah, there's a... Okay. And we got our path. Boop.Oh, look who it is. ドクトルは倒しました。そこをどいてください。俺たちは急ぐんです。このままじゃ、この世界は。私が足をなくしちゃってから、先生は笑わなくなった。よく笑う先生が好きだったのに。私の足が治ったら、先生はまた笑えるようになる。わかっていたけど。足が治ったら先生は私の元から消えてしまう。歩けない。She got used to him taking care of her. 私にとっては先生とのつながり。でも先生にとってはきっと呪い。井出口さん。あのね、私は世界なんてどうでもいいの。私の世界は。最初から先生だけだからねえ、どうすればいいの鶴巻くん。とても悲しい話です。とても不幸な話です。どうすればいいかなんて優柔不断な俺には分かりません。自分の人生だって迷ってばかりの俺にはね。鶴巻くん。それでもこのまま俺の仲間をみんなを危ない目に遭わせるのは許せないんです。高速違反よりもずっと許せない。だからそこをどいてもらうしかないんです。そこをそこをどけ。 Cranky of the Obligato Musicians, hell yeah! Let's go! We have to push through this then.Right, neither of us know what to do. The only thing we can do is struggle. Oh! Struggle and fight for what we believe in. So this wheelchair with the Undertaker. Let's try these new moves. Old soldiers never die.So hers is like a dance. She does, and she does her move. Damn! What did he do? That was a huge explosion. I want to get off Sasura's. I didn't get to see it.It doesn't kill. This might kill. Okay.
Yeah, that's dope. So she does like a mega thrust attack. 俺たちは弱い人間だから、これからもたくさん迷って悩むと思うんです。そのせいでいろんな人を傷つけてしまう。少なくとも俺はそうです。俺はエゴを通すことで他人が苦しむことが怖い。鶴巻くん。それでも俺たちは自分の思いに正直でいるべきです。でないと心は簡単に死んでしまう。好き嫌いとかで決めていいんですよ。俺たちもあなたがしたいようにしましょうよ。言って、それで現実に戻して。井出口さん、大丈夫。私先生とやり直すから。どこの世界でも何度でも何度でも。わかりました。行きましょう皆さん。うん、急ごう。彼女のみんなのためにも。大体リドゥなんてなくてもやり直せるんだよ。それが人間だろ。キーはもう知ってるぞ。それを帰宅部のみんなに教わった。そうかもな。ええ、その通りです。行きましょう。頑張って。I appreciate the compliment, but I only said what had to be heard and did what had to be done. そこそこやりそうだぞ。全力で行くぞ。しんどけ。さあ次行こう。Wait, how do I get over there?見つかった。発見。もらえるもんはもらっとけ。見つかった。お、
いいもの見っけ。すごいなあ、もう。見つかった。見つかった。タタラさん、気をつけて。ええ、私には生きる目的があるもの。手加減はなしだ。どうだ。やった。うわあ。さあ、次行こう。山本、無事だったのね。よかった。けっ、しっかり裏切ってんじゃねえか。さて、まだ抗う気かな。たとえここで私たちを倒せても、ブラフマンやリグレットはもっと強いよ。今のあんたたち程度じゃかなわないことぐらいわかるだろ。いわゆる圧倒的不利、危機的状況ってやつさ。ここまで来てもらって悪いんだけどね。ただ私はお前たちを結構気に入ってる。私も現実じゃどん詰まりさ。ちょっとだけ同族意識もある。だからさ、提案だ。ここでおとなしく私に従ってくれれば、リリドゥで元通り暮らせるようにしてあげるよ。今回の騒動の記憶なんて消したっていい。平穏な日常が戻ってくるんだ。それは幸せなことじゃないか。街は闇に飲まれて、人はその形すら奪われてしまったのに。今の状況は必要最低限の犠牲さ。ただどうせ一から作り直すんだ、問題ないだろ。スクラップ&ビルドって言葉聞いたことないかい。気が合いませんね、私たち。そうだね、仲良くなりたかったんだけどね。リーダーは君だろ。どうする、世界の半分をやろうってなもんだよ。よく言ったぜ部長。後悔したとしても僕はせめて精一杯かっこよく生きたいからね。マト君。なるほど、交渉決裂ってやつだね。仕方ないね、キューピー。バトバトキューピー。わかるぜ、山本ココア。こ
ホバト先輩、名字で呼ばないでよね。うっせ。俺もお前も結局はモブみてえなもんだ。現実じゃどうしようもねえクズなんだよ。だからよ、最初はこの世界が嘘だって知って腐った。嘘でも楽しくやれりゃいいやって思ってたぜ。でもよ、こいつらと一緒に戦ってる間にちょっとだけ正直上がってきたんだよ。Fighting with these guys here lit a fire in me. The red shirt, background character, protagonist. It's almost too good to be true. Not to mention funny as hell. I'm just gonna save the damn world. It's kind of inspirational with Kobato. Like, he was the nobody in Mobius, apparently, and kind of stepped up for him.何それ。男って子供なんだから。なんだよ。いい女じゃねえか。正気か。She's on her side。君たちのその選択の先に待つのは絶望のみだというの。All the more reason to fight. We can face it side by side. そうね。みんなで帰りましょう。ええ。俺もです。皆さんと一緒なら足だって震えません。ミュウは優しさを込めて私にメビウスを作ってくれた。彼女の力が人間に寄り添える可能性を信じたから。なのにあなたたちはその力を使ってリドゥを作って私利私欲のために使おうとしている。そんな勝手なこと許せない。そうだ、母の思い踏みにじらせてなるものか。人類の命運をかけた戦いだ。緊張するだろう。もうあんたの挑発なんかに揺らがないのよ、私たち。オーケー、チェッケラー。負ける気がしないな。負けつけ、強くなりすぎ。時間だね。君たちは目の前の戦いには勝ち続けた。でも本当の勝利を手にするのは私らってこと。本当の勝利って何よ。たくさんの人を犠牲にして、あんた自身もボロボロで、リドゥ完成させて何がしたいっていうの。わけがわからない。ブラフマンの目的とやらは知らないがね、私は。Political gain? Who is she? ああ、リグレットは歌と声の力で人々を操れる。政治に使わない手はないだろう。そしてリリドゥが完成すれば現実への介入も可能となる。理想の現実を、日本を作るためにその力を貸してもらうという取引なのさ。そんなの自分でやればいいじゃない。それだけペラペラ喋れるんだから、ズルしないで自分でやりなよ。喋れない。え、どもるのさ。生まれつきの体質でね、頭の中では無数に言葉は浮かぶんだがね、つっかえて出てこない。それは父親が政治家だったんだが、うまくいかなくてね。どうにかしてサポートしてやりたくても、私の体質のおかげで足を引っ張るばかりさ。これしかないだろ。目の前に近道があったら選ぶだろ。なんだ、くっそでかかったぞ。おい、大丈夫さ、安心しなよ。この塔は再構築に巻き込まれない。クダン、プラフマン、あのクズが。 That piece of shit. Oh, did Buffman turn on her? Oh god. 私の夢、お父さんとの。
try to take me out too. Don't fall! No! Please grab her. No! Yo! It's Genos! Freaking Makina! Loss of administrative control confirmed. I don't follow Kuden's orders anymore. I want you all to make your way to Regret. I'll take Kippy someplace safe. I don't ever recall being subordinate to Bluffman. I serve only Regret. あの人はブラフマンに隠れてお前たちに何かを伝えたがっていた。さあ早く。So Regret wants to tell us something, and Bluffman is kind of pulling strings. Makina, are you still afraid of dying? Of course. It's hard to put into words, but as of now, my will to live is stronger than my fear of dying. Nice, Makina. 死にたくないっていうより生きていたいんだ。今になって笑われるかもしれないけど、クダに一度殺されてみて、やりたいことがいっぱいできたんだ。死にたくないのと行きたいのは別なんだね。不思議だよ。大丈夫、何でもできるよ。マキナちゃんには時間がいっぱいあるから。Just work your hardest and live your own life, and one day you'll forget that you ever have to die. She called out for her dad at the very end. She must have been struggling desperately on her father's behalf.Audience chamber. Alright. Seems to be it. Let's go. Let's go see Regret. Bluffman. Or Thorn? Potentially? Is this Thorn?Pleasure to see you, ladies and gentlemen, at the Go Home Club. ようやく会え
えたな、ブラフマン。しかし遅かったですね。もう終わりです。何が終わりだ、この金ピカ野郎がよ。今からボコボコにしてやっからな。終わっているんですよ。あなたたちのおかげで膨れ上がったエネルギーは全てリグレットのものだ。今こそ彼女はリグレットはリリドゥの女神となるのだ。リグレットこそミュウを超えるバーチャドールだ。ミュウにできなかったことを僕とリグレットが果たすのだ。笑わせるな。何がバーチャドールだ、何が母を超えるだ。負け惜しみでしかないですね。お前には僕たち人間の気持ちがわからない。でもリグレットならばそこに寄り添える。無条件に人を甘やかすこともない。ただ弱さと悲しみにだけ寄り添い。それは認めるよ。当然の話だ。リグレットはバーチャドールじゃない。何を。人間なんだろ、リグレットは。え、リグレットが人間。すっかり騙されていた。リグレットの正体は、What? バーチャドールのふりをした人間だ。知っていたのか。びっくり。そうか、人間だもの。人間の気持ちがわかるのは当然よね。さっき立ち寄った隠し部屋でリドゥの内部を盗み見て気づいたんだ。今までのバーチャドールの development and growth is beyond any virtual doll so far。 そして人間の望みを的確に叶えていく繊細さ。巧妙に偽装されていた最後のブラックボックスの正体、それはありふれた人間だったんだ。最初はまさかと思ったけど、間違いないみたいだな。さあ、どういうつもりなのか答えてもらおうか。ありふれた人間だと。その程度の分析しかできぬバーチャドールが神に盾つこうなど笑わせてくれる。ミュウも、アリア、Meretricious scum, you, Mew, and Arya alike are faulty by virtue of your very existence. そんなものが神になれるか。いな、神に最もふさわしいのは全てを満たす完全な存在。そう、僕の。Oh, that being is my daughter.愛の力を見せてやろう。しんどけ。僕たちの邪魔はさせない。めんどくせえ。全力で行くぞ。So, regret is Bluffman's daughter. So, if this is Thorn, I'm confused then now. Maybe it's not Thorn?全力で行くぞ。
僕切り捨てて手加減はなしだ。迷惑かけないようにしないと。さあ、行くよ。身勝手なやつ。めんどくせえ。愛の力だ。全力で行くぞ。切り捨てごめん。手加減はなし。さあ、行くよ。どうだ。全力で行くぞ。めんどくせえ。切り捨てごめん。新時計。For the sake of love, you could never hope to hurt me. 痛くない。愛のために戦ってるんだ。一つも痛くない。イカれてやがる。どういうことなんだよ。説明してよ。確かにリグレットはバーチャドールではない。あれは正真正銘僕の娘だ。リグレットが人間。全部親子で騙してたってこと。そう。The girl herself is not aware that I, that Bluffman is her father. There is no need for her to know. ブラフマンが父であるとは知らない。知る必要がない。Planner。どういうこと？僕はね。As long as a smile's on her face, that to me is all that matters. それでいい。それが人の親というものだよ。質問の答えになってない。僕はね、ミクロメビウスを改造して、リドゥのシステムを構築した。そして、リドゥの中では、あの子がバーチャドールと同様に振る舞えるようプログラムしたんだ。ずっと。ずっと部屋から出られず、世界を拒絶。エアチが世界に拒絶された。あの子が隠れてネット上で歌を歌うことしかできなかった。あの子が今やリドゥの女神になったのだ。あの子は人々に愛され、憧れと崇拝の対象となり、ここに永遠の幸福を手に入れた。 So she was a shy kid who liked to sing.それを陰ながら支える。これが愛でなく何だというのだ。それだけか。何、本当にそれだけなのかと聞いている。 I'm asking if that's really all there is to it. I was curious to hear that grandiose motive cat like you had. 興味があったか。引きこもりの娘をチヤホヤさせるためにこんな、just to get your shut-in daughter some attention? That is kind of ridiculous. こんなこととはなんだ！リグレット、バーチャドールを演じている限り、あの子は幸せなのだ！その環境を与えてやるのが、僕という父親の役目だ！狂ってんじゃねえのか、てめえら親子は。それが父親の役目なわけないでしょ。恥を知りなさい。黙れ、カスどもが。これが愛だ。愛は何よりも強い。僕たち親子の邪魔はさせない。リングレット、
こえますか？あなたの力を少しだけ僕に与えてください。リリドゥ完成を阻む仇敵をあなたのために討滅してみせましょう。危険な気配です。見りゃわかんだろ。止めるんだ。ありゅう、なぜだ。 What just happened? リグレット、どうしたというのだ。まさかリグレットとのリンクが遮断されている。僕に力を。このままでは。頼む、リグレット。 No, Sayako. Her name is Sayako? Sayako! Sayako! Sayako!Oh! What? Musan, right? Or whatever the hell his name is? Serves you right, you son of a bitch. Look at this crazy looking bastard! Traitor. What the hell? Huh? 裏切ったのはどっちだてめえ。僕も隠し部屋で見せてもらったよ。リドゥの中身。サヨコだと？あんた間違いない。瞳課長だろ。あ？なんだ？てめえら現実での知り合いってか？イナガ。But Naga, do you even realize what you're doing here right now? Oh. So it's not Thorn. He was saying he was. ソーンの説得力が必要だった。盗み出したんだよ。行方不明になったメビウス事件の首謀者ソーン、夏目アスカの家からね。傑作だったよ。曲だけで思うように騙されて。 By his songs alone.Damn. ソーンが憧れだったか。学士に選ばれたのも憧れの音楽家から認められたと思ったか。違うね。お前はサンプルだ。手近な人間だったからだ。僕は音楽なんて何がいいかわからないがね。クリエイターとやらは単純で助かるね。それに何を起こっているかわからないね。夢を諦めきれない愚かな人間にアイドル気分を味わわせてやったんだ。僕と娘に感謝したまえよ、イエナガ。お前らイカれた親子に付き合わせるんじゃねえ。二度とその汚え声でさえずるな。クソが、僕を騙しやがって。僕には才能なんてないって分かってて利用しやがったんだ。クソ、クソ。何が起きてるの。光ってる。リグレットとつながった。行こう。ここで立ち止まってる場合じゃない。さよこ、
コスモみたいだ。I can't handle heights. I'm gonna kill you if you drop me, Makita. Wakatteru, uruzai na. Anta te, fudan to zuibun kyara chigaku nai? Dou shita no? Ma ne. Iroiro attan da yo. Muri shite senobi suru no yametan da. Kyuupii datte zuibun itsumo to chigau yo. Itsumo wa motto tsumannasasou ni shite ta. Ma ne.考えてみれば私たち学士お互いのこと何も知らないもんね。そうだね、興味なかったからね。私さ、男の人に抱っこされるの夢だったよね。そうなんだ。職場恋愛ってのもありか。A little office romance。今のうちにワイヤーの ID 教えて。なんで今？だって私たち助かるんでしょ。There you go, QP. Love happening and whatnot. Regret is just down this way. That's her there. I know now what it is I have to do. And that's fight by your side to the very end. Let's do this, soul partner.ついにここまで来たね。ようやく会えましたね。ああ、ブラフマンはどうなりましたか。それは確実なのでしょうか。僕らとの戦いの後、目の前で飲み込まれた。あれで助かったとは思えない。そうですか。では彼は本当に。だからそう言ってんだろうがよ。もうあんたを守るやつはいないんだから。私を守る者はいない。Hell yeah, what? I'm freaking out here. Please help me. I'm not a virtual doll, I'm just a regular human being. Oh.許して。でも私のせいじゃない。私のせいじゃないよ。私のせいじゃないで済む問題かよてめえ。She's like super scared and timid. 私だってこんなことずっとやめたかった。でもあのブラフマンって人が怖くて嫌だって言えなくて。あの人、私を信じてる人たちの思いを裏切ったらどうなるかとか、めちゃくちゃ脅してきて。だから怖くて怖くて、みんなの期待通りに動くしかなかったんだって。なんということだ。ねえ、聞いていいかしら。あなたはどうやってリグレットに、バーチャドールのフリをすることになったの？さっさと答えなよ。喋ります喋ります。ただ肩の力が抜けて疲れちゃった。あの、
あのですね、昔から私、学校でも家でも人と付き合うとか空気読むの苦手で、怒られたり無視されたり。わかる、あんたそんな感じするもん。ですよね。でもお母さんは何とかしなさいってすごく厳しくて、それで余計に嫌になって、いつからかもうベッドから起き上がれなくなってて。かわいそうに。ここまでのことをやってるんだ、かわいそうなもんかよ。それで中学入ってからは学校を休むことが多くなって、ちょっとして完全に引きこもりの出来上がり。お母さんも諦めて家から出て行っちゃったんだって。それも私のせいなんだって。話が進まないな。ごめんなさい。お母さんがいなくなって、お父さんも。お父さんね。お父さんはあなたのことを愛してくれたんじゃないの？まさか。何年もまともに喋ってないよ。たまに家の中ですれ違うだけ。仕事人間ってやつだったのかな。口数も少なくて何考えてるかよくわからない人。お母さんがいなくなってからはもっと喋らなくなった。きっと私のことなんて何とも思ってなかったよ。むしろ扱いに困ってたんだと思う。マジかよ。でも誰かとつながりたいって思う瞬間もあって、それでバーチャドールの真似して歌ってみる動画を上げたりしてたの。お母さんが音楽の先生だったし、歌うのとかはちょっとだけ好きかなって感じだったから。そしたらね、何かだけど人が集まってくれて嬉しかったな。あああ。That was the moment virtual doll regret was born。というわけか。その時はまだリグレットって名前じゃなかったけどね。多分最初の頃に見てくれた人とかは私が普通に人間だって分かってたと思うよ。ごっこ遊びみたいなものだった。でもミュウより上手いなんて言ってくれる人もいて調子に乗ってた。嬉しかったから。そうか。でもなんかバーチャドールだからって設定が受けちゃって、今度はずっとそのふりしてて、結構ファンの人とかついてくれてそれなりに楽しくやってたら、ブラフマンからメールが来た。私のことをサポートするって。最初はよく分かんなかったけど、ブラフマンが手伝ってくれてから再生回数も視聴者数も嘘みたいに増えた。出自不明のバーチャドールなんてネットで話題になってどんどん大きくなってきたんだよ。世界中が私の話ばっかりしてる。何でもできる気がした。しばらくするとブラフマンが私だけの世界を作ろうって言い出した。メビウスのことも教えてくれた。けよく信じたな、そんなヨタ話。本当だよね。でもブラフマンのことは信じちゃってたし、やり直したいって気持ちも強かったし、ミュウ以上の女神になれるって、弱い人たちの希望の光になれるって、ブラフマンの言葉にやってみたいって思ったの。だって仕方ないじゃん。どうしようもない人生だったのに、そんな役ができるならやるじゃん。あとはもうあんまり喋るとボロが出るからさ、神秘的な女神様を演じてただけ。そしたら大事になっちゃってさ。僕たちはこんな奴のために、このクソ雑魚メンタルに世界ごと引っかき回されたってことかよ。あなたはブラフマンが誰なのかは知ってるの？知らない。最初は頼りにしてたけど、正直得体が知れなくて怖くて気持ち悪い。女神役を演じることを強いられてたし、女神なんてずっとやめたかったのに。多くの人が待ってるって
いっぱいプレッシャーかけてくるしさ。なんてこと。Damn. She never wanted to do this. 私、もうさっさと現実に帰りたいの。こんなとこわけわかんないし、バカみたい。なんて勝手なこと。え、なんで、なんで怒ってるの。私何かした？被害者じゃない。文句言ってぶん殴ってやろうと思ってたんだけどさ。その But I don't even want to. How do you plan to fix that? まったくだ。こいつに対して何を思えばいいんだよ。おい、リグレット。もはや問答は無用。貴様のような人間にこれ以上振り回されるのはもうたくさんだ。For mom, for my friends, and for all of those humans. I'm going to kill you. Why? We don't have to kill her. Just kill her. 私がリドゥで死ねばこの世界は終わるんだって。でも自殺だけはできないようにブラフマンに設定されてるみたいでさ。だから私みんなを待ってたんだよ。最初は本物のバーチャドールが来たって、正体がバレちゃうって焦って殺そうとしてたんだけど、どんどん隠し倒していくじゃん。もしかしたら全員倒してくれるかもしれないって途中からは応援してたんだよ。みんなの正体がバレないようにリドゥ中の映像からみんなの戦ってるところ証拠隠滅したり。なるほどね。俺たちの協力者はリグレット自身だったか。さあ早く殺して、そしたら私もみんなも元の世界に帰れる。そんな悲しいことを笑顔で言わないで。悲しくも痛くもないから大丈夫。だってここは現実じゃないんだからさ。違う、それは違う。ここには悲しみも痛みもあった。それはきっと現実と変わらない。うん、現実以上だったかもしれない。いや、他の人はそうかもだけど、私は違うから大丈夫だって。というか、それしかもうここから逃げる方法ないんだから。So she wants us to kill her. 母の汚名を注ぐために始まったのだが、実はインキーはお前たちといる間に。もう話終わった。ブラフマンはミュウを開発した会社の娘のアイドルごっこを応援したい気持ちと、許す俺も。僕たちはあんな奴らに振り回されてたのか。いいさ。Talk about a plot twist indeed.Good sir. Just a dad trying to fulfill his daughter's wish. Well, his daughter's dream. But he thought it was her dream, but it wasn't. I don't know. もう話終わった。やろう部長。The Moo guy?
Oh no, her cannon shot me. What? Bu-chan! Makasete! Sachio-san! Shikkari! Temee! Yoku mo damashi yagatta na! Bukkarasu! Ah? Nani kore? Nan nano? Wana tte koto ne.心底クズだわ、あんた。違う。私は殺してほしいんだってば。まだ言うか。違うんだって。What is happening? What is this? What's going on? What the hell? Look at all these guns! The souls of the people. Motomeru koe da. Sore ga ore tachi o kōgeki sasete iru. Yamete. Ouen shinai de. バーチャドールに人の気持ちはわからない。お前たちにそう言われ続けて、キーは自分の存在意義を考えていた。キーだけじゃない、母がやったことも。でも今確信したぞ。キーたちバーチャドールが人の思いを受け取れるのはきっと生きてないからだ。命がないからこそ受け止められる。お前たち人間には人間の思いは重すぎる。それはキーたちのアイドルの仕事だ。ごちゃごちゃうるさいんだよ。いいから早く私を殺せよ。最後の戦いだ。行くぞ部長。Go home, club! Move out! Let's do this. Damn! Look at everyone! That's badass. She's so scared. I kind of feel bad for her though. She is like super scared. She has all these guns around her. Like, what do I do with this stuff? お母さん、お父さん、
Regret, regret. Regret, regret. She's getting cheers, man. Did I have anything that'll boost my voltage? No, I don't think so. That's fine. Stay on her.間に合わなかったの。リグレットちゃんは倒したはずなのに。メタバーセスに飲まれたか。私たちも意識だけの存在になるってこと？わからない。誰にもわからない。そうだ、あいつは怖い、怖いよ。声が聞こえる。私を求める声が。リグレット、やだやだよ、殺してよ。テイ、ひどい。何するの？お前は大バカ者だ。だが今の一発で許そう。もう怖くない。
キーがここにいるぞ。キーは人間の味方だ。お前の味方だ。ごめんなさい。ごめんなさい。ああ、許してやる。あとは任せろ。お前らの不安も悲しみも欲望も全部受け止めてやる。人々の不安や迷いがキーに集まっていく。さすがキーちゃんは本物のバーチャドール、アイドルだね。正真正銘キーさんはミュウの娘ですね。優しくて温かくて、私たちのこと大好きで。やるじゃねえか、キー。帰宅部のみんな、このままお前たちを現実へ返す。今のキーにはその力がある。みんなの願いさえあれば無敵だ。それに母たちも手伝ってくれるはずだ。本当すごいやつだよ、お前ってやつはさ。本当に帰れるんだね、ようやく。でもきっとこれが最後だ。あめしゅき、そういうことだよな。キーたち、バーチャドールの存在はお前たちの心の支えになることだ。直接手助けすることじゃない。To kind of give us a pat, to make sure we don't fall, basically. 寂しくなるね。辛い時にはキーのことを思い出せ。どうしようもないお前たちのことを最高に愛してるキーがいる。ありがとう。それだけで俺みたいな弱虫は頑張れます。ま、キーは発売もされてないから、歌声すら聞かせられないのはちょっと寂しいけどな。お前の歌、耳が痛くなるほど聞いたぜ。忘れるわけねえよ、安心しろ。キーが人間なら泣いてるところだぜ、コバト。キー、I'm gonna miss her。 ちょっと待てよ、もうお別れなのか。ギン、お前は人の気持ちがわかるやつだ。柔軟で器用で空気が読める、すごいやつだ。キーはお前が羨ましかった。なんだよ、買いかぶりすぎだよ。僕なんか人の顔色を伺ってるだけだよ。キーの方がよっぽどすげえよ。ササラ、ササラ、ササラ、you're a gentle soul。 全部受け止める大きな人間だ。キーはお前みたいな存在になりたい。She's giving us all a little like a little compliment。なれるよ。キーちゃんなら私よりもずっと優しく。キリコ、お前は強いやつだ。一度決めたらぶれない意志の固さがある。キーはお前に勇気をもらっていた。うん。迷ってばっかだよ。私カッコつけだから見せてないだけ。翔太、翔太、you're a real upstanding guy. You know your flaws, but you still try to do the right thing, and that's what makes you so cool. それでも正しくあろうとする。キーはそんなお前をカッコいいと思う。やめてください。俺はまだまだです。それをみんなにキーに教えてもらった。コバト、お前は素直なやつだ。
自分の感情に素直にいられる。だからこそお前の言葉は本物だ。キーはお前に一番人間というものを教えられた。ずっと言ってなかったけどよ、なんつうかきつく当たって悪かったな。八つ当たりだったわ。 Never got the chance to say this, but I'm sorry for using you as a punching bag. リュウト、お前は賢いやつだ。お前が常に冷静だったから、I can't wait to see where you go in life. キーはお前がどんなことをなすのか楽しみで仕方ない。ああ、楽しみにしててくれよ。俺は自分を信じて頑張るからさ。そう思えたのはみんなとキーのおかげだ。ニコ、This is great. ニコ、you're one cute. 全力で悩んで、全力で失敗して、全力で反省する。だからこそ、キーはお前が愛おしくて仕方ない。やめてよ。私そんないい人じゃない。頑張るからね。キーのためにもいい子になるから。マリエ。はい、キーさん。絶対に諦めるな。お前が心の休まる世界はもうない。でもお前はきっと頑張れるやつだ。はい、絶対に諦めません。 Hell yeah, we need to meet。皆さんに現実でお礼を言いたいですから。俺が治すって言っただろ。I'm gonna become a doctor. Made my mind is made up. Hell yeah, Rito. Help save her. 安心だ。Last but not least, me. 全部お前のおかげだ。お前と出会えてよかった。考えてみれば、お前の後悔が何だったか。はっきり教えてもらったことはなかったな。でもお前は大丈夫だ。ずっと中にいたキーならわかる。現実は地獄みたいなものかもしれない。Chances are you regret things all your life, but chin up and don't fret. Exactly. And I do. 前を向け。Constantly. 心配ない。お前の中にはこれからもキーがいるからな。さあ、帰るぞ。お前たちの現実に。いよいよなんだな。体が消えていく。でも、うん、不思議。ちっとも怖くないよ。キーさんの力ですもんね。あったかくて安心します。ミュウを超える女神になるんじゃないのか。お前こそさ。お世辞でも嬉しいぞ。キーはいっぱい人間のことを知ったからな。全部お前たちのおかげだ。くっそ、やっぱ帰るのか、あそこに。はあ、帰るんだよな。怖えな。大丈夫よ、コバトちゃんならまだまだ若いんだから。いやいや、そこそこちゃんとしなきゃいけない年なわけよ、俺も。まだまだよ。向こうで、現実でも、Hell yeah, we will. また会えるかな。その気になれば、なんとかなるだろう。しかし、現実だと誰が誰かもわからないかもしれないんですね。会って幻滅されちゃったらやだな。それでも私。Oh, guys. I love nothing more than for us to reunite. See you guys next time. There's no hope about it. It's more so just goodbye for now.There we go. That was amazing. That was Caligula Effect 2, guys.
What a really underrated, I don't want to say underrated, but what a, like, sleeper gem. Because, God, that was fun. The story was good. The characters were likable. Gameplay was very much, like, an updated, sort of more polished version of, the first one. And overall, I just had a great experience with it. Like, if I had to rate this, I'd rate this, like, I want to say I'd rate this one, like, a 7. And if I had to give the first one a rated, it would be, a rating, it'd be about a 6. Overdose would get a 7, because Overdose was a lot better. It took a lot of beats, in updating things. So, yeah, just about, which, even at that, at a 6, is above passing for a game like this. I really enjoyed it. Really, really happy with it. And, let's see, I guess, what happens at the end of these credits. Because I'm assuming we'll get an end credit scene, potentially. Been an outbreak of DigiHeads on campus. Everyone gather at the festival. Committee headquarters remain low until we regroup. Everyone meet up at Okitama Station. Looks like everything from Redo is gone except Wire. Still hasn't sunk in yet. You guys cool? Well, I'm still alive. Can't believe we're actually back. Perhaps Key left Wire for us to communicate. That's kind of dope. That's what it looks like. Nico Komamura. I imagine we'll all be preoccupied with making up for lost time henceforth. It's not rocket science, my dude. Life finds a way. Just gotta stay alive. Take my word for it. Aptly put. I agree, Sasura. There you have it. What do y'all think about grabbing some grub? We deserve a bit of R&R. I'm down. I'd love to meet you guys. We'll all look different than we did in Redo, though. Is everyone cool with that? Yeah, I can handle it. I really want to meet you guys. Me too. Likewise, I have much to thank you all for. I would be delighted to have you all visit me. No joke,
get to see your place? I'm in. That's a tempting offer, but there's someone I want to visit first. What a coincidence, Kiriko. I was thinking just the same. Yeah, we should all go to the hospital together. Marie! Agreed. We'll defer to you, Mr. President. It wouldn't be the same without you leading us. We need to pick a day to meet up. I can help us find a good spot. Not to change the subject, but I wish you were here. I do too. Same here. Too bad our hands are tied. Oh. Interesting. She arrived sooner than I anticipated. What's up, Rito? Hey! She's debuting! A new virtual doll called Ki is due to be released this winter, according to Mr. S, the pioneer of the latest virtual doll model. Nice. Well, that's it, guys. We did it. Leave a like, subscribe, share with a friend. I hope you guys enjoyed. And I will see you on whatever I play next.